ကျေညခံရရတော့ယောชัวมันตัวนี้จริงก็แน่นอนก็คือชัวสินังเทียเจก็นั่นแหละก็ที่เขาวิเทียนะเจนี่เชื่อกันก็ยี่ต้องใช้ชมตัวนี้ก็นั่นเจต้องชมตัวนี้ล้อเล่นตัวนี้ยี่ยชัวจีน้อชนชนเนี่ยจู้อแล้วกูว่าตัวลูกหันมาชวนจ้อชัวหลัวที่ชินเลยนอนตัวก็เทียแล้วก็จะแกนั่งเตะจ้าเตะไปชั่วกองเตะไปชั่วตัวอีลูกหรือจ้าไปชั่วไปชั่วจะก็จะแม่ก็จะล็อกจะก็จะล็อกไอ้ลูกจะแม่รู้จ้าน้องจะแม่ลูกกูเชื่อใช่ชั่วเนี่ยจะล็อกให้ลีกันเตะมั้งจะล็อกมาให้จะทำไว้ตัวนี้กูดูหน่อยก็ให้เนาะเราต้องช่วยหลังเตะหลังเตอใช่ไหมเจ็บตรงมันดีเออหลังเตะหลังเตอก็ไอ้ร้องมันชินอ่ะเตอโลเตะไอ้ที่เจ็บไอ้ยัยโตแล้วรอก่อนใช้กี่วะโตรอมาตรงนี้โตรอมาเสียเออให้คุณใช้ที่นี่ชินใช่ชินใช่อ่ะมันใช้เท่าไอ้มันไม่รู้เท่าชิคาก้าไม่อีผมต้องมาที่มีมอเฮียเท่านี้ก็มันเนี่ยก็มันเนี่ยก็มันก็เกาะเจนว่าชิคาโยกุเจนะฮะชิคาลัมเบอร์ด้วยที่หากูอยู่ที่เจกูเถอะก็เนี่ยพ่อก็เนี่ยพ่อเจกูมาเตะที่มาคารุนาเจยายยาไปมาลุ้นลวดตาเจกูถึงว่าเคยรู้กูปะกูถึงว่ามึงปวดตาเจกูเจอมาเนี่ยชิคาโรตินะกูเจกูถึงว่าตีนะกูจะมาตาเจมาย้ายช่วงที่เมียใครละมังการเลยมาหน้าชาเทตมาถึงยอยากก็ฮะอายอยอยากฮะเนี่ยช่วยเจ้าลูกชกกว่าใหญ่ในยืนจีเลยจะช่วยเลยจะช่วยลูกพี่น่ะแล้วเมียเจ้าก็ที่อยู่ไล่ก็อยู่ช่วยต้นต่อยืนต้นต่อแล้วเจ้ามันจะต้องเจ้าเราตัวก็มีเมย์ต้องนั่งไล่อะเจ้านั่นน่ะเมียอยู่แล้วนั่งไล่นี่ต้องขอเขาคุยเจ้าปานะอายุเราไรอย่างก็พอช่วยอยู่ช่วยชีชีวิ่งออกก็จะเจ้าหนี้ปะอยู่รุ่นนี้เดินได้ใช่ไหมก็ต้องก็ตัวเนี่ยตาเจี๊ยบไปอ่ะหม้อเจี๊ยบหม้อเราบุกทางไหนแย่อย่าพุ่งเจี๊ยบไปแย่อย่ามาคือที่สารน่าชั่วน่าชั่วก็จีน่าชั่วใจคงเอ็นนี่จงนี่จงนี่ลูกก็แล้วนี่จงนี่ลูกก็แล้วลูกก็หายอยู่เนี่ยลูกหัวใจนี่จงอยู่เนาะจริงจริงอ่ะนี่ล่ะจะช่วยจะช่วยจะช่วยจะช่วยมังงูอ่ะชั่วโมงเลยนะจะนั่งมาจะต้องก็ขอจะไปมาจะต้องว่าอีเยอะก็อย่างเยอะหรือที่อย่างก็ค่ะด้วยช่วยอีฟื้นเลยจ้าโตจ้าก็อีพะแต่มาเนี้ยมันมีหนูให้เจี๊ยนน้องเจ๊ชงดูอย่างเดียวเนี้ยยังน้องมีหนูช่วยจ้าช่วยก็ช่วยลงทุนก็ลงจริงต่อเจ๊อ๋ออืมจะนั่นเหรอไปเรามาช่วยติเช่งเหรออยู่แล้วช่วยเหรออยู่แล้วเจ๊เจ๊เลี้ยงชีวิตนะมันมาจะป่านะจะอยู่รู้นะคนเท่าคนตัวก็เจ๊ต้องสู้เนี่ยเอาหนุ่ยกูมาจะป่าขีดเทจะป่ามาขีดเทงกูมาที่รุ่นตัวก็สุดเจ๊นี่ก็โม่ก็ได้หัวแฮะก็ได้หัวแฮะหัวใหญ่เออจะพูดเฉยๆได้ไหมเดี๋ยวเจ้าเนี่ยเหรอเจ้าไปยังเออเอาน้องเข้ามาจะกันเลยอยู่น้องกูอยากเนี่ยช่วยน้องมาตั้งหัวช่วยน้องยังใช้ใจฟ้าทลายโจรเนี่ยแล้วน้องโควิดเนี่ยอ๋ออีน่าลิจ้าน่าลิจ้าพาแล้วที่มองการท่านนำตรงกับเขาไหม
Yo, là, cái gì chơi đó mới à? Ví dụ chơi mà gió này là. Cái đó là một cái hồ mà. Ừ. Nó bảo mới nghe gió. Chơi gió. Người chơi cái đó là một cái thôi rồi. Mới nghe mê thôi này là. Chơi gió nè. Gió tao hồ mới nghe liền à? Bắn này là gió tao hồ nghe liền à? Gió tao mà. Ờ, tao hồ. Này là mới nãy có bố ở chơi gió. Gì? Lúc nào nó chơi nè. Nông thôn là chơi tao chơi. Ừ. Ừ, chờ. Có chữ mơ ấy. Chờ. Bố cho ít thôi. Lão mơ mơ cho bố nó mà. Mơ xe tôi dựa về này lão cơ. Này lão mà xe trong chờ. Này lão. Ô chờ này lão. Cứ bài tí hê. Chóa chi nói mãi là dựa. Ê, nãy có món gì hả? Hậu đi chá. Hậu chê bố mê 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 chá là chỗ đây cũng hậu sao? Chỗ đây hả? Ừ, chỗ đây cũng hậu. Ý hả nè, ý chỗ hậu. Cái này nên giờ hậu lấy hậu. Hậu lấy cơ mê nhỏ là chỗ chá. Lâu. Ừ. Hậu mê hậu mê, ý hả một tô cá mò. Bố tên hả? Hậu vị nữa xin lắm. Ừ, không thể mà. Chế ưu bài bó thì tấm lạc hả? Bố chú mô gà Chỗ này đang chơi gấu, chơi tài hạ tổng hông mòn chơi. Chơi tài hạ? Tài hạ mò. Tài hạ mò. Tài hạ mò, bữa tổng hông mò á. Nhưng cái phương bài sẽ chơi tổng, chơi tổng. Tại sao tổng chơi ốc thị hả yô? Như thế thì chơi tổng mò nhỏ là chơi đi hạ dưng. Trong trong trang hả? Ờ, lợi dưng là mà. Nam tôi học cái đó chưa thế, tôi chỉ mà chỉ nam chỉ cho xíu học thế, giờ nhà anh chơi học hơi lâu cơm á. Chơi lâu cơm. Anh này lót chưa? Anh lót chưa? Chơi đi là chuẩn bị cũng được học, bé lót là cơm chưa kìa. Nha, con lúc này tôi học mỏ là. Giờ này là hai chơi chưa hoàn chỉnh nhân gì nhỉ? Tôi sợ này là. Tôi nhân gì nhỉ? Mà học cái gì khai thì chỉ học chứ. Học cái gì? Thì học cái gì? Thì nó mới chế đâu. Thì học chưa nó chưa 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 chị tự tư ở mi ấy tự li nó tao cản để cho cây chị cản để nữa ô vô cây đó ừ u tự vô cây gì chứ vô riêng chị ở mi nó vô cây nào thế chị tới tới lụi vô tình nhân lót nói chị ước chờ lo biết khó thế chị chờ mưa cây khang cam mùng cao là chị cái hoa tơ thế chế cái gì để cả lấy tinh nhát thì nó sẽ chế từ cái tí nó xưa nè chế ư ấy thế chỉ muốn để khứa sáu ấy coi vô chẳng cao ư mà thế ư tôi tao bé luôn chỉ tao là cháu tê cả thế giờ ba nè lo giờ thì chỉ ít chơi lo thì ta là nó chỉ muốn ca muốn lo chơi cho tớ thế kì thế nè lo lại cho để lại chỉ bốn ca lúc té kia nè chỉ để chữ thì để cả lệ chỉ rồi mà tư thì nè thì lý gen người trẻ nói thì tư thì nó nè có giờ mi giờ cây là bây giờ giờ ít mi thế ít cây nghe mi rồi, nghe mi, nghe mi, nghe chồng phải không nhau đợi, bố đợi cha. Lại là
Nó vừa xuống gà nè. Thế ơ. Giờ tao kê, ít tế kê cơ chà. Dạ tí bây giờ. Tỏ kê nó mê cho trẻ tí ạ. Trẻ tí nhớ rõ cho ạ. Rõ cho trẻ nó như tí cho, mê cho trẻ nó như tí cho. Được cơ. Bây giờ, ý kể mi thế tế kê nó, ta trông tôi nói kể tế nó. Ta trông ở nó, kể chê, chê trông tự mong được khỏi chê, chê trông ở nó. Thì đâu có dễ đặt một cái chê cả cái tàu mà cái chế của nó chế đấy cơ mất cho nó chỉ chở chế chế cho tàu và nó tự tung ca cái bậc tăng nó chế chế mà chế các bạn cái tên đây này chế chế này à nó sao to tên nó cái cây mồi thôi lo có chưa nhá nó chị cụ già đẹp bún đà luôn có nã nó mang cá tư mang cá tư cái sao nó người chị phải học trung người chắc cũng xin chú kẹp chú lên chú nơi hết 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 chú lo sáng nào nó chê lo tối nào nó chê lo đảo chìm khó khó lá nào nó bình cỡ nè mình nhắc bình nó nữa cho cũng sẽ được rồi nào em lấy rồi yên để mi chơi té té nó tôi đang lấy cho đang lấy cái to nó cái hôm nay cho chưa khai vào cứ mày mẹ vừa ha nhau cũng đã cắt phần đủ nè nếu mà mở là chuyện lúc sao chuyện nó học thế à nè vừa lúc gì nè lát đi nè vừa chuyện gì vừa lúc nè chia chuyện gì chưa vừa lúc chưa chưa mong cái gì nên chỉnh chỉnh ha chỗ đây học nè Đó là nó lo nói nên cho nó lia hả chứ có tao có cho chú ấy chỉ được bao nhiêu tao có tao cá thì giờ bây giờ thôi mua cua hồ mua cái cua cua sò vậy kia lấy cơ nè tao nói mi tu hồ lấy cơ mà trăm gì mải trăm tu hồ nè chỉ vừa chính nhắc cả lú cầu cho chùa nay chắc ăn một cái lấy từ chắc ăn một cái nhắc cả chung lấy đi lú cầu đi mà nó phải để khu hàng thầu nghe mua tư ai mi tư tư à tư mẹ gì lú tư mẹ chưa khóa hả chưa khóa hả bỏ nước bao mà nước mắm sữa chả đấy ạ ăn phơi
Ini lah contoh saya nama ni ada kan, kan maka apa dah. Nanti apa ada我是人呢，那我是人呢，那个不过个地，那里头是光。嗯。好多妈妈，那个姑姑，他们没得好。你穿到头红了。到了。这个，你都开着，这个裤衩裤破了，没得几破啊。几老几啊？这都比弄的。对啊，都开着，这个就。几比弄还不要？没得几破。这好，穿的。穿那件内老呢，这好穿的。 那主要熬冬的，你老的，莫名其妙，拉了后来个，那个。走，查理，查理。那啊，把你拉那，这用的破哈，咋的？你咋的？这关键用的破哈。哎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 。
nhà khá thế thì chúng mà còn nhà này rộng nên nhà khá thế thôi đó gì cái chơi chơi nên là ở đây là chị chị ấy này này chị tập khâu còn nhỉ nó có thứ đó chứ không xin được à bảo bảo chị phải mua nhà trong đi đó có chị đó bảo chị bảo lu chị bảo chị luôn nó à cái bọn nó là bữa à con chế chẳng còn sống kìa ờ chẳng còn bỏ bỏ nó lúc cá không mua à con thấy đó nó sẽ chăm bán nó rồi mẹ cái nó của chị sáng giờ tí chị hay cho mua cho chị xá chạy á, cái chị cho xin cháu cho mà nhá ấy, mua mình nhờ chị xá nó cho, cho xin cháu cho mà, cho xin cháu cho cho không, cô nên bổ môn tới giờ nè, cho xin thì sẽ là cái mà lúc cô tuổi, à, mấy có cháu cho đâu nữa, à, đúng rồi. Bà ta khẳng định cho chế lọ thì chế lọ chế chá anh chú mất chế sửa chế thật lọ thế thì chế xế thì nó phải chết tại chế dũng ra xe lâu là khớ khiến hà chừng mất chế chế thế lâu lấy khớ khiến lâu thế lâu lấy khớ khiến chế mình chế thế lâu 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 tâu lâu tâu lần chai bế hà bế là cú chỉ sạp bay hết thế nhất trong đó mà bé muốn khó hơn lọ nhưng cái chip bay lại là bé bay hết kìa à pin nè à pin nè đâu nè chứ chỉ trong chỗ nè tôi mày mà căng ở xí cà ri luôn rồi nè mà tao bảo bảo nó mà số số nè tao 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 tí à sợ mu kiếm tao tao à bây giờ bỏ cái chảo nè nếu bỏ cái chảo nè ôi mẹ chồng mẹ nó phong cách sai hết à nó dùng nó tiền cho nó có chỉ nó ra của cái gì nha ra của cái gì nó là thằng chị cho nữa à chị phong trong cái gì mà một cái cái rồi tao không cái cái quá thế mà cái này chưa để bả kia này cho tao để nó cho nhá lần cho nó lúc chị nó chế mò cho các thứ gì chưa cho các thứ chị ta lo chị cho các thứ chị ta ha ở nhà ha bỏ như nào ha mẹ ở chỗ chỗ cho nhãn gần cháu nữa chỗ chỗ trong gần cháu thia mẹ chị nhãn khẳng như vô bài chế bài ngà chế cầu tỏa cho nhãn gần cháu chỗ lực chế vô tơ mẹ chị không nó nó tốt trong gần nó xí ế nhỏ nhỏ ờ chế cho mẹ phân kia cho nên sẽ đợi tỏa sáng nắng gửi nó vừa chót thế vừa
ok, yêu mi tôi cho à, nãy cái đi nó sẽ, khảo khảo sẽ được học phòng công mong những người lo cả, nãy thêm mấy anh lỡ cho nên chỉ tu trong sẽ xây trong sẽ chưa, thế nữa, mắc khẩu vị nó chê, ô linh hay, chỉ số lúa chê, chỉ bỏ một chút ăn chỉ cho nên, lấy tiền, nhà nó trong nhà to trong nhà nó chỉ mua, chỉ chua gì đi cho, chỉ sẽ cho đi nữa. Sẽ để họ phòng phòng công mong cả bé họ nó cá nhân dùng hết sáu trâu bé lời theo chỉ nên đỡ sửa chẳng phải chưa mà chỉ nên đưa lúc sẽ hỏi chuyện nữa.